Manny de Guzman. And of course, ang pinagtao samuyang giya, tangarig po magpursige na madagos po ning programang ini. Lalong-lalo na po, tangarig na ang Naga City maging trailblazing kita sa mga activities region-wide. Tangarig pong magbalik kita sa normal. Dahil po sa saiyang paggiya sa samuya, igwa kita ning mga arog kaning mga darakulang mga activities. Mula kang Miss Bicolandia, ngunyan, sa aga po sa Civic Parade, and sa Friday sa Military Parade. And of course, ang satuyang pagtarabang sa gabos para po sa fluvial procession. Dahil po sa iya, tiripon po kita ngunyan. Ang satuya pong namumutan na alkalde, Mayor Nelson Legacion. Of course, gusto ko man pong pasalamatan ang Naga City Police Office sa paagi po ni Colonel Pacalso, ang Mariners Polytechnic Colleges Foundation Band, Baraska naman, sa paagi po ni Mister Alfred Ampuan, ang BSP Naga City Council, sa paagi po ni BSP Council Field Scout Executive Frederick Baldosa, BSP Council Registration Officer Lea Medina. Ang satuya pong mga participants, hali po sa Naga Central School 1, sa paagi po kan saindang principal, amay-amay pati nag-arabot sa bago. Ano, palakpakan ta po, Naga Central School 1, Principal Frederick Baldosa. Ang saindo pong BSP Coordinator, Francis Andrew Conde, and ang GSP Coordinator, si Marisa Sanorho. Siring man ang Minds That Matter Tutorial School. Palakpakan ta po ang Minds That Matter. Sa paagi po kan saindang principal, si Ma'am na Agnes Gragasin, si Morena Galang, and ang sainda pong matibay na school directress na satuya pong kaibanan. Of course, ang Camarines Sur National High School. Sa paagi po kan saindang principal, si Sir Sulpicio Alperez, si Mister Raymond Gutierrez, ang BSP coordinator, si Rona Pagdulagan, ang sainda pong GSP coordinator. Ang Cararayan National High School, sa paagi po kan saindang principal, Nemia Losada, Simon Anthony Maranan, ang BSP coordinator, and si Manilyn Canuel, ang sainda pong GSP coordinator. Ang Naga City Schools of Arts and Trades, sa paagi po kan saindang principal, Fernando Carandang, si Eric Culaway, and si Janet Flores kan DXMC, and si Homer Celes, ang BSP coordinator. And siring man po ang Del Rosario High School, sa paagi po kan saindang principal, si Sir na Esteban Camano. Siring man, yaon man po ang Naga City Science High School, sa paagi po kan saindang very active na principal, si Sir na Erwin de los Reyes. Palakpakan ta po ang Naga City Science High School. And si Ma'am na Alicia Naag, na ang beauty dai nagkukupas, ano, ang sainda pong DXMC coordinator. Ang Tinago National High School. Salamat po kami sa saindo, sa paagi po kan saindang principal, si Rick M. Ruizo. And of course, ang Seferino High School, sa paagi po kan saindang principal, Ludivina Esther Volante, and si Nina Velasco, ang sainda pong DXMC coordinator. Sakuya man pong i-acknowledge ang mga pag-iriba ko pang nag-abot pa. Nahiling ko po si Councilor Doc Sunny Rañola, ang chairman kan Miss Bicolandia na naging very successful. Yaon man po si retired General, ngunyan City Councilor, General Omar Buenafe. Palakpakan ta po sinda. Yaon man po ang satuyang GSP Council President, si Doctor Norma San Jose. And of course, ang satuya pong mga Board of Judges, sa paagi po ni Scouter Harlet A. Villanueva, ang Public Schools District Supervisor kan Libon East District sa Albay, si Scouter Alfredo T. de los Reyes, former Field Scout Executive, Local Board Council kan Lucena City Council, si Sir na Haji Babilonia, kan Camarines Sur Police Provincial Office, Provincial Intelligence Unit, si Scouter Ariel Oyales, Principal 3, Executive Board Member kan Don Juan Garcia Elementary School, Mayon, Albay Council. Of course, si Scouter Moises A. Ramos Jr., ang Field Scouts Executive kan South Pateros Council, Metro Manila, si SFO3 Mariano B. Riboriano, ang Chief kan Fire Safety Enforcement Section kan Naga City Central Fire Station, and si Scouter Jenny Lou Arevalo kan Guinobatan, Albay East Central School. Yaon man po ang satuya pong iba pang members kan Board of Judges, si Lloyd Ann Potestades, ang OIC Assistant Principal for School Operations and Learner Support, Guidance Counselor kan GSP Commissioner for Program, Lucena City, si Ma'am na Ruth Espino, Council Executive kan Occidental Mindoro Council, si Ma'am na Judith Habal, Council Executive kan Oriental Mindoro Council, si Marilyn C. De Los Santos, kan Council Executive kan Camarines Norte Council, and si Rowena Batao, ang Council Executive kan Masbate Council. And of course, ang mga pag-iriba ta po sa si Ma'am na Teresa Borbor, Miss Cecilia Beriña Pantoa, Mister Ferdinand Lamadrid, Miss Merly Pontanilla, si Doctor Arnel Plantado, Mister Jesus Ura, Miss Shirley Maloles, Mister Reynaldo Pontanilla. I-acknowledge ko man po ang samuyang counterpart ni Sir Pipin sa committee, si Sir Melvin Monroy. Palakpakan ta po, Sir Melvin Monroy, na nag-aalalay po sa samuya ni Sir Pipin and ni Ma'am na Gail Abunal Gomez. Of course, sa mga pag-iriba ko po sa City Hall, ang General Services Division sa paagi po ni Mister Art Abunal, ang SWMO sa paagi po ni Engineer Joel Martin, ang satuya pong City Administrator, Elmer Baldemoro, ang satuya pong GSD, and ang satuya pong CEPIO sa paagi po ni Mister Allen Riondanga na iyo po ang nagpo-provide satuya kan sa live coverage asin iba pang media support ngunyan pong pagkaaga. And of course, ang gabos sa pag-iriba sa Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas, sa paagi po kan saindang President, si Mister Roy San Ramon, igdi po sa siyudad kan Naga. So, salamat po sa saindo. Ang Boy Scouts, pagpapahiling nin disiplina. Ang Girl Scouts, pagpapahiling nin disiplina. Ang satuya pong pinapahiling ngunyan, pag-atang po kan satuyang sadiri, kan satuyang time, kan satuyang skill. Bako lang po dahil sa pagparada, kundi sa satuyang pagtungkos, sa satuyang pag-adal, lalo na ngunyan nasa tahaw kita kan pandemya. Sana po matapos na niyo sa satuya pong pag-adal. Tandaan ta po, ining naging duwang taon na pangyayari sa satuyang mga buhay, magdara satuya, magbukas kan satuyang isip, tanganing po mas lalong magpursigi para sa mas lalong ikakarahay kan satuyang syudad, ikakarahay kan Bicolandia, ikakarahay kan lahing Pilipino. Bago po ako matapos, ang school directress kan Minds That Matter, si Ma'am na Amelia Cadiz. Sa gabos pong nagtarabang, ang gabos pong mga committee, salamat pong maray sa saindo. Diyos mabalos, mabuhay po kita gabos. Viva la Virgen! Thank you so much, Honorable Joselito S. Del Rosario. Since this year's Peñafrancia festivities is a joint effort of LGU Naga City and DepEd Naga City Division, let us hear a message from the School Division Superintendent, Mister Mariano B. De Guzman, CESO 4. Salamat po, ma'am. Sa satuyang namumutan na alkalde kan siyudad kan Naga, Honorable Mayor Nelson Legacion, sa mga miyembro kan Sangguniang Panlungsod, kairibanan ta po ngunyan si Honorable Lito Del Rosario, si Honorable Dudit Beltran, Honorable Sunny Rañola, yaon po si Honorable Jess Albios, and si Honorable Omar Buenafe. Sa sakuyang mga kairibanan sa Department of Education, dai ko na po sasaro-saroon, kadakulon po sinda ngunyan. Of course, sa satuyang Boy Scout Council Executive, Sir Frederick Baldosa, at the same time, principal kang Naga Central School 1, and also the Chief Executive or Council Executive ng Girl Scouts of the Philippines, Ma'am Lani Meña, sa satuyang ESO Director, Mister Delfin Aguilar. Sa igwa kita digdi sa inutan na mga bisita, sinda siguro an satuyang mga Board of Judges. Pinag-acknowledge naman sinda kasubago, pero siguro ang detalye atyan pa. And sa satuya pang ibang mga bisita ngunyan, sa mga representatives na school administrators hali sa private schools, sa satuyang mga Boy Scouts and Girl Scouts, sa may mga iba pang contingent hali sa ibang eskwelahan, and of course, sa satuyang mga peace officers. Marahay na aga po sa satuya gabos. Inot po, sa ngaran po kang DepEd Naga, pinapaabot mi po an samuyang pag-omaw asin pag-apresyar sa City Government of Naga sa pangingitot ni Mayor Nelson Legacion dahil sa desisyon na magkaigwa kita kaining parada. Sabi ngani kasubago sa radyo, pagkatapos ning sobra sa duwang taon, iyo ini an kainot-inoting parada na mangyayari digdi sa siyudad kan Naga. Kaya palakpakan ta po ang City Government of Naga sa panginginot po ni Mayor Nelson Legacion. Bako lang po ining desisyon na ini. Maski po kang panahon kang pandemya, gusto ko pong ipaaram sa saindo na yaon po numero unong kadamay kang Department of Education ang local government of Naga sa halos gabos ning suportang kaipuhanan kan satuyang mga eskwelahan. Kaya kami po sa Department of Education, DepEd Naga City, padagos an samuyang pagsuporta sa mga magagayon na programa, kaisipan kan satuyang lokal na gobyerno. Ining mga nagbarali na mga Boy Scouts, Girl Scouts, ako nagpapasalamat man sa saindo, sa mga school administrators, dahil naiintindihan nindo kung ano ang halaga kaining saindong partisipasyon. Aram ta na kita mga eskwela, mga teachers, pero aram ta man na bako lang itong nanonodan sa classrooms ang satuyang dapat manodan. Kaipuhan ta man na makisalamuha sa satuyang community. Parte na kaiyan iyo an satuyang pagbali kan mga aktibidades na nangyayari sa satuyang syudad. Kabali na po ining pagkakaigwa ta ning Boy Scouts and Girl Scouts, DBC and DXMC parade competition. So, digdi po, may mga manonodan kita, dagdag na kakayahan sa pakikipagkapwa, asin kadakul pang iba. Pero ang pinakamahalaga, aram ko, iyo ang disiplina. Kasi competition ini, mahalagang maray digdi an disiplina sa pagsunod sa mga patakaran. Kaya nakakanood man giraray kita igdi, maski nasa luwas kan satuyang classrooms. Kaya ako po, sa ngaran kan DepEd Naga City, padagos an satuyang paniniwala na bako lang sa classrooms an satuyang partisipasyon, kundi pati na ang mga aktibidad sa luwas kan classrooms. Dahil ang DepEd, ang eskwelahan, ang satuyang mga eskwela, nananatili sindang kaparte, kabahagi kan satuyang komunidad. So, sa ngaran kan Department of Education, sa liwat an samuyang pag-omaw sa mga nagproponer, of course, sa chairman kan aktibidad na ini, si Honorable Lito Del Rosario, asin po sa gabos na nagpartisipar ngunyan na aldaw. Sa liwat, salamat sa saindo. Happy Fiesta po sa satuya gabos. Thank you so much, SDS Manny de Guzman, for your message to our devotees, guests, participants, and officials. Now, let us hear another message from a very dynamic and competent father of Naga City, our City Mayor, Honorable Nelson S. Legacion. Marahay na pagkaaga. Good morning. Viva la Virgen! Ayan. Bago po an sakuyang halipot lang na mensahe, nin huli ta aram ko mawot na nindong mag-proceed sa satuyang competition. Alagad tugotan po nindo muna ako na i-acknowledge, lalong-lalo na po ang punong abala, ang chairman kan 2022 Scouts Parade and Interschool DXMC Competition. Palakpakan ta po, Councilor Lito Del Rosario. Siring man, yaon po diyan si Councilor Doc Gail Abonal Gomez, Councilor Doc Jess Albios, Councilor General Omar Buenafe, Councilor Doc Sunny Ranyola, asin po si Councilor Dudit Beltran. An mga katuwang kakampi sa Department of Education. Siyempre po, an satuyang Schools Division Superintendent, Sir Manny de Guzman. An BSP Council Executive, si Sir Frederick Baldosa. An Girl Scout Council Executive, si Ma'am Lani Lustre Menya. Sa gabos po na may duwang grupo po, ano, nin Board of Judges. Para sa Girl Scout, para sa Boy Scout, an saindo pong chairman, asin members, sa satuya po gabos, diit ko pang malingawan an acting head kan ESO, na iyo po an program director kan okasyon ta po ngunyan, si Sir Delfin Aguilar. So, sa liwat, marahay na pagkaaga, Viva la Virgen! Harahalawig po si pagsakit na satuyang namatian, lampas nang duwang taon, lampas naman na duwang taon na kadakul an restrictions. Naogma po an saindong lingkod, na poon po kan Lunes, September 12, nagdesisyon na po an Palasyo Malacañang, an gobyerno nasyonal, na dai na kita obligaron kun kita yaon sa luwas na magsulot nin face masks. So, optional na po, bako nang mandatory. O kaya ngunyan, kadakul na an dai po nagsusulot nin face mask. Si mga Boy Scouts, Girl Scouts, nakabali ngunyan sa competition na ini, okay lang na dai magsulot nin face masks. Ang aldaw na ini, aldaw nin pasasalamat. Lalong-lalo na po kan Boy Scouts, kan Girl Scouts, asin kabali, gabos na kabali sa kompetisyon na ini. Pagpapasalamat sa mga biyaya na satuyang naresibi, dawa nag-agi nin kadakul na pagsakit, mga kalamidad. Kan mga nakaaging aldaw, magayon po baga ang panahon. Kan traslasyon, magayon ang panahon. Ngunyan, iyo man, Dai pong gayo mainit, may diit na duros, may panganuron, kaya, kumbaga, may biyaya. We were blessed. We are blessed in today's event and hopefully in the succeeding ones. Nagpapasalamat po ang lokal na gobyerno kan Naga sa liderato po kan Department of Education sa pagtugot kan saindong partisipasyon sa okasyon na ini, siring man sa mga masurunod pa. Kaya palapakan ta po ang Department of Education sa pamamayo po ni Sir Manny de Guzman. Lalong-lalo na po, siyempre, ang pagpapasalamat kan lokal na gobyerno kan Naga sa saindong presensya, sa saindong partisipasyon. An saindo pong partisipasyon, an saindo pong presensya, nagdadagdag po nin kolor asin kaugmahan sa kapiyestahan po ni Ina. Kaya palakpakan ta man po an satuyang mga sadiri. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Salamat po. Bago po ako butasan ang mikropono, nag-abot na po ang saro pang miyembro kan Sangguniang Panlungsod, Councilor Buddy Del Castillo. Thank you so much, Mayor Nelson S. Legacion. For the reading of the rules and general instruction, let us hear from Mr. Frederick M. Baldosa, BSP Council Executive, Naga City. Thank you very much. My highest respect to our city mayor, Mayor Legacion, and city officials, and to our schools division superintendent, Sir Manny de Guzman. A pleasant morning to each and everyone. So, my task is to read the rules and general instructions for this parade competitions. So, rules and general instructions. All the participating contingents should strictly follow the following rules and guidelines and general instructions. Letter A, only registered Boy and Girl Scout for the school year 2022-2023 can join the marching parade competition. All competing troops, the BSP and GSP, must accompanied by their troop leaders, and they should be wearing their official uniform. Competing contingents shall adhere to the order of parade so as not to create confusion to the board of judges and the masters of ceremonies. Discipline at the assembly area and parade route shall be observed, and troop leaders are required to follow the instructions of those in charge of the order of the parade, specifically the Kabalikat 645 Naga Central. Parents should not be allowed to stay in front of the stage or in the restricted area. Space reserved for participating contingents in the duration of the competition. Schools may designate official photographers and official identification card shall be provided for them by the steering or organizing committee. The lead group of each competing unit shall be the DXMC, followed by the BSP and GSP contingent, and shall pass in front of the stage only once. The next competing unit shall wait on the side of the Crown Hotel while there is still ongoing performance in front of the stage. For the DXMC competition, identifying marks of the school in uniforms and label in the musical instruments, props, and alikes is prohibited. Performance shall not exceed 7 minutes, entrance to exit. Excess of time will merit an automatic 1-point deduction from the total score in the score sheet of each of the judges. The best band leader and the best drum and xylophone corps shall be awarded to the school with the highest score in drum and xylophone corps competition. Similarly, the best majorette leader and the best majorette corps shall be awarded to the school with the highest score in majorette and corps competition. Winners of all categories in every group, DXMC, BSP, GSP, shall receive the same cash amount, trophy, and certificates. Prizes may be claimed by the BSP, GSP, DXMC school coordinator. The criteria for judging, selection of the board of judges and their accommodation in the tabulation of results and the certification of official winners of the competition shall be responsibility of the coordinators of the DXMC, BSP, and GSP. So, ladies and gentlemen, that was the general rule and guidelines for this competition. Good morning once again. Thank you so much, Sir Frederick Baldosa, for the reading of rules and general instructions. We would like to acknowledge the presence of Vice Mayor Nene de Asis. Let us now proceed to the awarding of plaque of appreciation to our judges. Plaque of appreciation is presented to for sharing her precious or his precious time, skills, and competence in recognition of and appreciation for her active role as member of the Board of Judges during the 2022 Peñafrancia Festival Scouts Parade and Inter-School DXMC Competition, given this 14th day of September 2022 at Naga City, Philippines. Signed, Delphine V. Aguilar, Acting Department Head, ESSO. Elvin B. Monroy, Division MAPI Coordinator. Honorable Joselito Del Rosario, City Councilor, Chairman 2022 Regional Scouts Parade and Inter-School DXMC Competition, and Nelson S. Legacion, City Mayor, Chairman 2022 Peñafrancia's Executive Council. May we invite the Honorable Nelson S. Legacion for the awarding, together with the SDS Mariano B. de Guzman, Honorable Joselito Del Rosario, and the city councilors, together with Vice Mayor Nene de Asis. Plaque of appreciation is awarded to Scouter Moises A. Ramos Jr., Field Scout Executive South, Pateros Council, Metro Manila. Plaque of appreciation is also presented to Scouter Alfredo T. de los Reyes, former Field Scout Executive Local Board Council, Lucena Council. Plaque of appreciation is also presented to Scouter Harlet A. Villanueva, Public School District Supervisor, Libon East District. Plaque of appreciation is awarded to Scouter Ariel M. Oyales, Principal 3, Executive Board Member, Don Juan Garcia Elementary School, Maayon, Albay Council. Plaque of appreciation is also presented to Scouter Jenny Lou L. Arevalo, Guinobatan East Central School. Plaque of appreciation is presented to PSSg Haji P. Babilonia, Camarines Sur Police Provincial Office, Provincial Intelligence Unit. Plaque of appreciation is presented to SFO3 Mariano B. Reboriano, Chief Fire Safety Enforcement Section, Naga City Central Fire Station. Plaque of appreciation is presented to Marilyn C. De Los Santos, Council Executive, Camarines Norte Council. We would like to acknowledge the presence of Honorable Oying Rosales. Plaque of appreciation is also presented to Rowena A. Batao, Council Executive, Masbate Council. Plaque of appreciation to Lloyd Ann R. Pontestades, OIC Assistant Principal for School Operations and Learner Support, Guidance Counselor and GSP Commissioner for Program, Lucena City. Plaque of appreciation is presented to Ruth S. Espino, Council Executive, Occidental Mindoro Council. Plaque of appreciation is presented to Judith J. Habal, Council Executive, Oriental Mindoro Council. Plaque of appreciation is presented to Merly Pontenilla, Mabini College, Daet, Camarines Norte. Plaque of appreciation is presented to Dr. Arnel Plantado, Mabini College, Daet, Camarines Norte. Plaque of appreciation is presented to Jesus Oraa, retired SPA Coordinator, Masbate City. Plaque of appreciation is presented to Reynaldo Fontanilla, Vinzons Pilot High School, Camarines Norte. Plaque of appreciation is also presented to Ferdinand A. Lamadrid, SPA Coordinator, Vinzons Pilot High School. Plaque of appreciation is presented to Police Lieutenant Colonel Errol T. Garchitorena, Deputy City Director for Administration. Plaque of appreciation is presented to Police Colonel Nelson A. Pacalzo, City Director, Naga City Police Office. Plaque of appreciation is also presented to Maria Teresa Borbor, EPS MAPE, Schools Division Office of Tabaco City. And plaque of appreciation is also presented to Cecilia B. Pontaha, Education Program Supervisor for MAPEH, Schools Division Office, Legazpi City. Plaque of appreciation is presented to Shirley N. Maloles, Professor of Bicol University, College of Arts and Letters, Legazpi City. For the distribution of certificate, may we invite the representative or school principal for the receiving of the certificates. Tinagon National High School. Zeferino Arroyo High School. Naga City Science High School. Camarines Sur National High School. Minds That Matter Tutorial and Learning Center. Naga City School of Arts and Trades. Cararayan National High School. Del Rosario High School. And Camarines Sur National High School. Thank you so much to the Naga City officials and DepEd officials for the awarding of certificate to our Board of Judges of the different events and for the awarding of the certificate of participation. Let us now proceed to the most awaited, the highlight of today's event, the competition proper. Diretso na po, sir. Yaon pa po sinda dyan. Assembly area in front of Naga City Optical. The order of parade. First is the PNP Grand Marshal, followed by the lead band and majorette of the Mariners Polytechnic Colleges. Followed by the colors, the Philippine flag and the Naga City seal of the Naga City Police Office, followed by the event streamer of the BSP Naga City Council and the DepEd delegation. Also with the after the BSP Naga City Council. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and sumptuous meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966 486 0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and sumptuous meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966 486 0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and sumptuous meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966 486 0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and sumptuous meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966 486 0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. Leading the 2022 Scout Parade and Inter-School DXMC Competition, the PNP Grand Marshal, headed by Colonel Nelson Pacalso, Naga City Police Office City Director, Naga City Police Office. Approaching the grandstand, the lead band with majorettes, Mariners Polytechnic Colleges Foundation, Baras, Canaman, Camarines Sur, with Mr. Alfred Ampuan, Vice President for External and Students Affairs. Colors by the Naga City Police Office. The Boy Scout of the Philippines Naga City Council, the BSP Council Chairman, Honorable Nelson S. Legacion, the BSP Council Commissioner, Mr. Mariano P. De Guzman, the BSP Council Scout Executive, Mr. Hernani Soron, the BSP Council Field Scout Executive, Mr. Frederick M. Baldoza, the BSP Council Registration Officer, Ms. Leah K. Medina. The Girl Scout of the Philippines Naga City Council, headed by Miss Lani Menia. The DepEd delegation, headed by DepEd Naga City officials and school head, Mariano B. De Guzman. Let us now proceed to the competition proper. Contingent number 1, Naga Central School 1. School Principal, Mr. Frederick M. Baldoza. BSP Coordinator, Mr. Francis Andrew P. Conde. Kid Scout Category, Cub Scout Category B, Boy Scout Category B. Approaching the grandstand, contingent number 1, Naga Central School 1. School Principal, Mr. Frederick M. Baldoza. BSP Coordinator, Mr. Francis Andrew P. Conde. Boy Scouts Category B, Cub Scout Category B, and Kid Scout Category. Again, that is contingent number 1 from Naga Central School 1. Contingent number 2, Minds That Matter Tutorial. School Principal, Mrs. Agnes Gragazin. BSP Coordinator, Miss Morena Galang. Boy Scout Category A. Approaching the grandstand, Minds That Matter Tutorial. School Principal, Agnes Gragasin. BSP Coordinator, Morena Galang. Again, that is contingent number 2, Minds That Matter Tutorial and Learning Center. Contingent number 3, Cararayan Camarines Sur National High School. School Principal, Sulpicio Alferez. Boy Scout Coordinator, Raymond Gutierrez. approaching the grandstand, contingent number 3, Camarines Sur National High School. School Principal, Sulpicio Alvarez. BSP Coordinator, Raymond Gutierrez. Approaching the grandstand, contingent number 2 for the Girl Scout, Camarines Sur National High School, Senior Scouts category. School Principal, Sulpicio Alvarez. GSP Coordinator, Rona Pagdulagan. Reminders to our competing schools, the DXMC and BBC competition will happen after the Boy Scout and the Girl Scout competition. Let's now continue. Contingent number 4, Cararayan National High School. School Principal, Nemia Lozada. Boy Scout Coordinator, Mon Anthony Maranan. Senior Scout Category A. We would like to acknowledge the presence of the City Councilor, Honorable Joe Perez. Thank you, sir. Approaching the grandstand, Cararayan National High School, School Principal, Nemia Lozada, BSP Coordinator, Mon Anthony Maranan. Again, that is Cararayan National High School. Contingent number 1 for Girl Scout, Naga Central School 1. School Principal, Mr. Frederick M. Baldoza. GSP Coordinator, Mrs. Zoraida Espiritu. Junior Scouts Category A, Star Scouts and Twinkler Scouts. Approaching the grandstand, Naga Central School 1. School Principal, Frederick M. Baldosa. GSP Coordinator, Zoraida Espiritu. Again, that is contingent number 1 for the Girl Scout category, Naga Central School 1. A2, A2, Camarines Sur. Camarines Sur. Nag-ulit din. Di ba po, sir, yan? Ano yan, JHMC na? Girl Scout, sir. Ano po yun, sir? Boy Scout, Girl Scout? Po? Kararay. Digdi po kaya sa Camarines Sur National High School A2. Kaya A2 ang hapon. Okay. Ang pizza to, regardless kung anong placard ninyo dyan, iyo to ang sasabihin. Contingent number 3 for the Girl Scout category, Cararayan National High School, Senior Scouts category. School Principal, Nemia Lozada. GSP Coordinator, Manilyn Canuel. contestant, Cararayan National High School, School Principal, Namia Lozada, GSP Coordinator, Manilyn Canuel. Let's now proceed to the Boy Scout category. Contingent number 5, Naga City School of Arts and Trades. School Principal, Mr. Fernando Carandang. BSP Coordinator, Homer Celes. Senior Scouts Category A. Approaching the grandstand, Naga City School of Arts and Trades, School Principal, Fernando Carandang, BSP Coordinator, Homer Celes. Again, that is contingent number 5, Naga City School of Arts and Trades. Non-competing unit, Del Rosario High School, School Principal, Esteban Camano, BSP Coordinator, Jonathan Belyeca, GSP Coordinator, Jepa Roche M. Bufete, BXMC Coordinator and Trainer, Gerald B. Iborde. Approaching the grandstand, Del Rosario High School, School Principal Esteban Camano, BSP Coordinator Jonathan Belyeca, GSP Coordinator Jeparoshi M. Bufete, DXMC Coordinator and Trainer Gerald B. Iborde. Again, that is Del Rosario High School. Let's now proceed to the DXMC DBC competition. Category D, Contingent number 3, Naga City Science High School. School Principal, Erwin de los Reyes. DXMC Coordinator Alicia Naag. Sara lang ang saindang ano. We would like to acknowledge the presence of City Director Errol Garchitorena. Approaching the grandstand, Naga City Science High School, School Principal Erwin de los Reyes, DXMC Coordinator Alicia Naag. Tinago. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. Camarines Sur, day 1. For the passing review, we have contingent number 4, Category D, Tinago National High School. School Principal, Mr. Rick M. Ruizo. Approaching the grandstand, Tinago National High School, School Principal, Vic M. Ruizo. Again, this is only for passing review. Ano po, babalik po mamaya yung mga competing schools natin for the competition proper. That is Tinago National High School. Category F for the passing review. Contingent number 1, Severino Arroyo High School. School Principal, Lodevina Esther Volante. DXMC Coordinator, Ninia Velasco. Approaching the grandstand, Severino Arroyo High School, School Principal, Lovedina Esther Volante, DXMC Coordinator, Nina Velasco. Again, that is Severino Arroyo High School. Okay, so may we request po all the competing schools to please arrange yourselves na po according to the order of parade for the DXMC DBC competition proper. First is Camarines Sur National Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and sumptuous meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966 486 0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special. Category D, entry number 1, Camarines Sur National High School. So, back up ini. Posisyon, posisyon, posisyon. That is Camarines Sur National High School. Let's now welcome contingent number 2, Naga City School of Arts and Trades. Morning, ma'am, sir. Naga City School of Arts and Trades are ready to perform. Hello? Stage ka na. Sige, sige, sige. And that is entry number 2, Naga City School of Arts and Trades. Let us all welcome entry number 3, Naga City Science High School. Maagang banda. Ay, doon kasi. Bago mo ng banda. Bago mo ng banda. Bago mo ng banda. Bago mo ng banda. Move, move, move. Tulos, formation. Move, formation, move. Bilis, move, formation. Formation, move. Bilis, move. Diyan na, diyan na, diyan na. Again, that is Naga City Science High School. Let us welcome entry number 4, Tinago National High School. And that is entry number 4, Tinago National High School. For Category F, let us all welcome Zeferino Arroyo High School. And that is Zeferino Arroyo High School. That concludes our DXMC DBC competition. This juncture, let us hear the words of acknowledgement to be given to us by the Vice Chairman of the 2022 Scouts Parade and Interschool DXMC Competition. A round of applause to the City Councilor, Dr. Abigail Abonal Gomez. Maray na aga po sa gabos. Bako po akong Abigail. Gail po ang sakong pangaran. Tugutan po nindo akong magtaram sa Tagalog dahil may mga bisita po kita hali sa luwas kang rehiyon. Acknowledge ko po muna ang sakuyang pag-iriba sa Sangguniang Panlungsod na yaon pa hanggang ngunyan, Councilor Joe Perez, Councilor Omar Buenafe, asin siyempre po ang chairman kang satuyang committee, Councilor Lito Del Rosario. So marami pong dapat na ipagpasalamat sa araw na ito, pero bibigyan diin natin ang tatlong puntos. So salamat po, una, sa mga organizers ng 2022 Scouts Parade and Interschool DXMC Competition. Lalong-lalo na po sa ating butihing mayor, Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de Asis, na talaga pong siniguro na matuloy ngayong taon ang DXMC competition. Pasasalamat din po sa ating partner, ang Department of Education, sa pangunguna ni Sir Manny de Guzman, ang ating Schools Division Superintendent. Salamat po sa committee. Nabanggit ko na po ang chairman, Honorable Joselito S. Del Rosario, ang napakasipag po na ESO head, Sir Pipin Aguilar, at ang buong staff ng ESO. Salamat din po sa BSP, sa pangunguna po ni Sir Frederick Baldosa, ang Council Executive ng BSP, kay Ma'am Lani Lustre Menia, ang Council Executive ng GSP. Salamat po sa ating mga kaibigan galing sa media. Pangalawang pasasalamat para po sa participants natin ngayong araw, ang mga schools na nag-participate at nag-compete. Nandyan po ang Naga Central School 1, Minds That Matter, Camarines Sur National High School, Cararayan National High School, Naga City School of Arts and Trades, Del Rosario High School, Naga City Science High School, Tinago National High School, at ang Zeferino Arroyo High School. Nagpapasalamat po tayo sa kanilang mga school head and administrators. Pero higit sa lahat po ang ating pasasalamat sa tunay na rason kung bakit tayo naririto ngayon, sa ating Nuestra Señora de Peñafrancia, ang ating ina. Dahil sa kanyang patuloy na pag-alaga, pag-aruga, pagbantay at pagmamahal sa atin, narito po tayo ngayon pagkatapos ng dalawang taon. Pinagpapatuloy ang mga aktibidades para sa kanyang fiesta. Sana po hindi natin makalimutan na ang tunay na mensahe ng Peñafrancia Fiesta ay ang ating pong pagmamahal at paniniwala sa ating mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Maraming salamat po. Congratulations po sa ating lahat. Thank you so much to our City Councilor, Dr. Gail Abonal Gomez, for the words of gratitude and acknowledgement to all the participants and the people behind the success of this event. So while we're waiting for the results of the winners, we will be awarding the Certificate of Appreciation and Participation to all the participating schools. May I read to you the citation? Plaque of appreciation is presented to for sharing her and his precious time, skills, and competence in the recognition of and appreciation for his or her active role as during the 2022 Peñafrancia Festival Scouts Parade and Inter-School DXMC Competition, given this 14th day of September 2022 at Naga City, Philippines. Signed, Delphine B. Aguilar, Acting Department Head, ESSO. Dr. Elvin B. Monroy, Division MAPEH Coordinator. Honorable Joselito S.A. Del Rosario, City Councilor, and Nelson S. Legacion, City Mayor. Plaque of appreciation is presented to Agnes A. Gragazin, School Principal for the Minds That Matter Tutorial and Learning Center. May we request the Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and sumptuous meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966 486 0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Plaque of appreciation is presented to Glenn Lawrence Ian Osabal, DXMC trainer and coordinator of Tinago National High School. Plaque of appreciation is presented to Corina A. Rivera, DXMC Coordinator for Camarines Sur National High School. Plaque of appreciation is presented to Eric N. Colaway, DXMC Trainer and Coordinator of Naga City School of Arts and Trades. Plaque of appreciation is hereby presented to Fernando M. Carandang, School Principal, Naga City School of Arts and Trades. Plaque of appreciation is presented to Lodivina Esther D. Volante, School Principal, Zeferino Arroyo High School. Certificate of recognition is presented to Scouter Noe Collientes, Absadi Elementary School. Certificate of recognition to Scouter Mary Ann J. Cuadro, Naga Central School 2. Certificate of recognition to Scouter Gabriel David, Naga Central School 2. Certificate of recognition to Scouter Ricardo Dulfo, RV Maramba Elementary School. Certificate of recognition to Scouter Girly A. Henio, UNC Elementary School. Certificate of recognition to Scouter Ella Grado, Absadi Elementary School. Plaque of appreciation is to presented Ninia D. Velasco, DXMC trainer to Severino Arroyo High School. Certificate of recognition is presented to Scouter Janet I. Asprec, Sabang Elementary School. Certificate of recognition to Scouter Mary Jean Basalote, Naga Central School 2. Plaque of appreciation is presented to Fernando M. Carandang, School Principal, Naga City School of Arts and Trades. Plaque of appreciation is presented to Francis Andrew P. Conde, DSP Trainer and Coordinator of Naga Central School 1. Plaque of appreciation to Raymond A. Gutierrez, DSP Trainer and Coordinator of Camarines Sur National High School. Plaque of appreciation to Mon Anthony V. Maranan, DSP Trainer and Coordinator for Cararayan National High School. Plaque of appreciation to Manilyn L. Canuel, GSP Trainer and Coordinator for Cararayan National High School. Plaque of appreciation is presented to Rona M. Pagbulangan, GSP Trainer and Coordinator for Camarines Sur National High School. Plaque of appreciation is presented to Morena M. Galang, DSP Trainer and Coordinator for Minds That Matter Tutorial and Learning Center. Okay, so while we are waiting for the results of our competition today, let us have first the raffle. Ayan. Siguraduhin po na nakapaghulog lahat ng mga participants natin kanina. We would like to thank to our very generous sponsors for the prizes. But before that, let us also award this plaque of appreciation to Police Colonel Nelson A. Pacalzo, City Director of Naga City Police Office. Plaque of appreciation to Police Lieutenant Colonel Errol T. Garchitorena, Deputy City Director for Administration. Okay, so the winners of our raffle will receive gift certificate from South Star Drug worth 400 pesos. So, four gift certificate na may tig-100. So, 400. They will also receive Llaollao gift certificate worth of 300 pesos. And a gift certificate from Robinsons worth 300 pesos. And our grand prize is Galaxy A02 Samsung. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Angena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and sumptuous meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966 486 0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. For the Senior Scout category, with an average of 90.40. First runner-up goes to Camarines Sur National High School. And the champion, with an average score of 95.20, goes to Cararayan National High School. Okay. For the DXMC competition, drum and xylophone corps. For the consolation prize, we have Tinago National High School. For the second runner-up of Drum and Xylophone Corps, with an average of 84%, goes to Naga City School of Arts and Trades. For the first runner-up, with an average score of 92%, goes to Naga City Science High School. And the champion, with an average of 97, goes to Camarines Sur National High School. For Category F, champion. With an average of 95%, goes to Zeferino Arroyo High School, Iriga City. Best Band Leader, Category F, goes to Zeferino Arroyo High School. Best Band Leader, Category D, goes to Camarines Sur National High School. For the Majorette Corps, consolation goes to Tinago National High School. For second runner-up, with an average of 83, goes to Naga City School of Arts and Trades. Okay. So, okay. So for the Majorette Corps, Best in Majorette Leader goes to Camarines Sur National High School. Best Majorette Leader, Category F, goes to Zeferino Arroyo National High School. Best Drum and Xylophone, Category D. Goes to Camarines Sur National High School. Pakipulot po ng mga plastic bottles. Thank you so much. Best Majorette Corps, Category D. Gutom ng MC. Goes to Camarines Sur National High School. Best Drum and Xylophone Corps, Category F, Zeferino Arroyo High School. Best Majorette Corps, Category F, goes to Zeferino Arroyo High School. For the most discipline goes to Cararayan National High School. May we request po any representative from the Naga City School of Arts and Trades to please come up on stage for your, ito po. And that concludes our 2022 Scouts Parade and Inter-School DXMC Competition. Maraming, maraming salamat po sa lahat ng mga schools na nag-participate. And maraming, maraming salamat din po sa ating Board of Judges from the BSP Council, the GSP Council, the DXMC Council, the LGU Naga City officials, the Department of Education, and all the agencies, devotees and guests, students, lahat po sa inyo. Diyos mabalos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Maraming salamat po. Have a good afternoon. The Peñafrancia Festival 2022. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peñafrancia Special Coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Caceres, through Caceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by CamSur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow! Worlds of Water, Doña Osang Catering and Event Services, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022, Peñafrancia Special Coverage. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and sumptuous meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966 486 0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited.